Imbes na diretso sa mga residensya, karsel ang bagsakan tulong persona na sinitakang nagrorondang miyembro kang Malinaw PNP, maagahong kang Lunes. Sigun sa otoridad, kaduda-duda ang hirukan mga ini, asin may bitbit na 10 piso wifi machine alas 4 ning maagahon. Sa investigasyon, nakumpirmar na hinaabunan ng nasambit na ekipahe, asin pagsadiri ning saruman ng miyembro kan PNP. Binistoan mga ini na sinda Romeo Rotobio, Al Francis Samar, asin Ramil Ostero, anas residente kang syudad ning Legazpi. Nagduda sila kasi kaduda-duda naman na sa oras na ganyan, makikita nila may bit-bit na piso wifi machine. So, pig-plug daw nila yung dalawang motorcycle at nagtanong kung meron silang dokumento tungkol doon sa piso wifi machine. And nung walang maipakita, nagkandak sila ng follow-up doon sa barangay Kabunturan, Malinaw Albay. And na-find out nila na yung piso wifi machine doon ay wala na sa kinalalagyan. And ginising nila yung mag-asawa na isa ring pulis. Sigun sa Malinaw MPS, dati nasubot na nakulong ang mga sospek huli sa parehong kaso. Si Mr. Rotobio ay may 11 cases ng theft sa Legazpi City. At yung isa na si Mr. Austero ay may 2 kaso rin ng theft sa Legazpi rin. Mientras tanto, sa parehong aldaw, naaktuwa naman ning sarong barangay tanod sa Kumon Malinaw ang pangaabo ning motorsiklo. Binisto ang sospek na si Oriel Buen Consejo. Sa beripikasyon naman, pagsadiri ang motorsiklo ning sarupang miyembro kan PNP. Tulos man na pig turnover ang sospek sa ipatura kang Malinaw MPS. Buti na lang nagising yung tatay ni Patrolman Villanueva na si Raul Bobier Villanueva at nakapagtawag agad ng tanod sa kanilang barangay. Napag-araman man na dati naman ining naaresto huli sa kaparehong kaso, alagad na kalibre huli kan subot depensa na may kaninan sa pag-iisip. Yung pulis na biktima, kababalik lang ng Masbate PPO. Kinokontak namin at nakausap nga namin, hindi siya makauwi kasi kababalik lang doon sa duty niya. So probably pag uwi niya, baka tuluyan rin namin ang kasong ito laban dito sa suspect na nagnakaw ng kanyang motorsiklo. Mientras tanto, dagos naman na pigsyerto kan PNP ang mas pang maigot na police visibility, ngani mabawasan ng kriminalidad. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.